Un lugar deja de ser un lugar cuando se convierte en templo. Todos necesitamos ese espacio donde conectarnos con la vida a través de la creación. Crear. Qué bonito verbo. Aquí, en este pequeño rincón en el mundo, me conecto con esa energía ancestral que me hace abrazar las raíces del todo. Cuando estoy en el taller del Waikicha, los relojes dejan de tener sentido. Me entrego al estar y desde ahí soy el hombre más afortunado por poder volver a estar. Un trozo de barro, unas manos manchadas por colores que empapan mi alma, olores que me jalan de los hombros para llevarme a tierras lejanas. Esas tierras fértiles que tan dentro de mí nutren mi existir. Soy hijo de la tierra y en ella soy feliz. Mis pies han recorrido océanos de miedos y polvorientos caminos. Son ellos los que han conseguido que hoy estos callos sean mis mejores aliados. Sigo caminando con el único propósito de seguir caminando mientras comparto lo caminado. Sigo creyendo a fecha de hoy en lo importante que es entregarse a esa voz interior que con su sutil susurro nos anima a continuar abrazando a ese niño soñador y valiente que llevamos dentro. Juguemos con el vértigo de no saber, porque la vida, ya de por sí, es un juego solo apto para aquellos que quieren jugar. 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 Qué bonito verbo. Respira. Observa lo que te rodea. Por insignificante que parezca, todo eso habla de ti y a ti. Hey.
¿Dónde quieres estar? ¿Cómo quieres estar? Respira. Eres poderosa. Eres poderoso y lo sabes. Eres más poderoso de lo que crees y todo está ahí. No. No mires fuera. Está ahí. Dentro. Es tu actitud la verdadera llave maestra. Ella te llevará a lugares y personas semillas. Ama cada semilla que siembres y olvídate del fruto. Acuérdate que no siempre recogemos donde sembramos, pero siempre recogemos lo que sembramos. Sembrar. Qué bonito verbo. Queridos huayquichas que están por el mundo, no dejen de sembrar esas poderosas semillas que en vuestro interior anidan. Yo necesito tu semilla. Tú necesitas la mía. Sembremos.